Kufunyenwe imizimba yamadoda amabini kwilokishi yase Itsokolele kuledolophu yase Matatiele ngentseni yanamhlanje. Ingxelo zithi kubusuku phezolo kufika amadoda aliqela angaziwayo aqokelela amaxhoba amane kwindawo bahlala kuze kuledolophu. Babasa kwindawo apho bafike bababethela kuyo besebenzisa intsimbi kunye neemvubu. Bebawuphelele emotweni bebatsala ngalo moto. Kutyholwa ukuba esisine sebe impahla yalamadoda kummandla wase yase phezolo baze bakuyigcina kwindawo apho bafihla khona impahla eyebiweyo. Omnye wesisine osindileyo uthi ngentseni yanamhlanje ubegqitha ngakwindawo yexhwayelo nalapho ebone elinye ilixhoba walivusa. Kwacaca ukuba livuke wabiza umakhelwane. Omnye uye wabalekiselwa esibhedlele kuba imeko yakhe ibimaxongo. Omnye kwaba baswelekileyo ngokwarhawe ze owesibini kube ngowase-Mount Fletcher. Ukanti umama ojongene naba bantwana amaphara ukutsho nomawethu umushweshwe uthi uziva ikhathazekile sisisehlo senzekileyo kuba abantwana bayalamba, akukho mntu ubapha ukutya kwaye alehli inani lokubulawa kwaba bantwana liyalisenyuka. Kubuhlungu kakhulu ukuva aba bantwana ukuthi bamane bebhubha ukuya phambili. Akukho nto eyenza into yoba mabehle amanani ayenyuka ukubhubha kwabo. Kubuhlungu kakhulu ingakumbi xa ndisazi into yoba siyila ofisi yocorporation siyahlala nabo, sithethe namapolisa ndiwabize sizohlala nabo phantsi sibabonisa uba yonke le nto abayenzayo ayilunganga ngoba ithatha imiphefumlo yabo, akumandanga. Ndingatsho kanjalo. Ndizoyifihla into ethi kuba buhlungu xa ufika umoshelwa into yakho oboyichithele imali okanye oboyifumene nzima. Kufike umntu nje ozawuthi gqi azokumoshela athi nokokuba ngabe uyakwazi afika kumoshele le nto uba ekwazi. Kodwa ndithi kubo bonke abantu abamoshelwayo makhe sihlaleni phantsi sibonisaneni indlela yoba abantwana singabancedisa njani uba mabasuke kule nto yezi ziyobisi. Ngoba i-crime kakhulu ngeli xesha le-COVID iyaphezulu kakhulu. Abafumani inxaxheba yoba bazoqhuba ezitroli bakwazi ukuyothenga laa nto abayishayayo phaa. Bayahamba bangene ezindlini bathathe imigubo kwezi plaza ufumanise uba imoshwanga kodwa kuthathwe nje nezilomgubo. So into endiyitshoyo kubuhlungu kona kubantu abababuleleyo andizuthi abenzanga kakuhle okanye benze kakuhle, kodwa mayibe khona indlela esinokwazi uba ke sibonisaneni ngayo ngaba bantwana siluluntu lwaseMatatiele, ngoba le nto ayiyo kameya ayiyo karhulumente yeyethu sisonke singumphakathi. Bafumana ukutya namhlanje kusuka kwimibutho masingcwabisane bakuledolophu yaseMatatiele. Abo bantwana ngawo bahlala kwizitalato zakuledolophu. Le mibutho yenze oku kuncedisana nabo ngelixa lokumiswa ngxi kweentshukumo zabantu ngenxa yentsholongwane i-coronavirus. Le mibutho efana nonodada lubanzi loyiso wabanathi liwa laphakade kunye neminye imibutho ibisebenzisana neofisi yokopolityeni yakuledolophu yase. Usihlalo wemibutho yomasingcwabisane bakuledolophu yaseMatatiele uVuyisile Tshobeni uthi unobangela ukwenza eliphulo kukuba babone abantwana besokola njengoko bexhomekeke ukuba batye emigqomeni nokuphathisa abantu imithwalo yabo. Ngeli xesha le-lockdown akukho apho betya khona, ekwathi baza kuqhubela phambili neliphulo labo abaphelelanga ekubapheni ukutya. Igama ndinguvuyisile ndingwakatshobeni, uchairperson wechamber Matatiele Funeral Chambers eMatatiele. Singabangcwabi sahlala phantsi sisabona okokuba abafowethu abahlala estrateni abanganamakhaya banodingo olukhulu kule COVID-19. Siye sabona okokuba masibe sihlanganisa into esizayihlanganisa okokuba kuze kuthi ngelinye usuku sinyololo suku lethu okuba ke sizobapha into esiswini ngenxa yokokuba izitolo ezi zivaliwe, akho kutya abaye bakufumana apha emigqomeni njengoba ngezinye insuku baye bazincede ngokutya abakufumana emigqomeni. So siye sabona okokuba masihlanganise ke sizobapha ukutya. So yiyo loo nto siye saphuma iphulo ke singabangcwabi balapha eMatatiele sesisonke okokuba masizophane la madoda ahlala apha estrateni naba ke abangaphilanga kahle engqondweni.
Inhlelo zokuthi besithethile nomasipala seMatatiele ukuba asinikeze indawo engathi ngankudlwana ukwenzela ukuba lamadoda siwathathe azosebenzela thina apha eMatatiele. Ibhokisi lizawungcwaba apha eMatatiele lenziwe apha eMatatiele, lenziwa ngalamadoda lapha esitrateni, ngoba ngabantwana babantu nabo, futhi ngabantwana esibonayo ukuba xa ke saxhotyiswa ngumasipala seMatatiele ngezikills axhobise lamadoda, singakwazi ukuba nabo bakwazi ukubeka into etafuleni. Futhi ke sijonge ukuthi izawuthi xa iphela le COVID-19 sazi ukuba sizawudibana nomasipala ukwenzela siqhubele phambili eliphule seseliqalile, asimanga siyaqhuba. Omnye wabantwana uthi bakuvuyele kakhulu okukwenziwe ngomasingcwabisane bakuledolophu, bakwanqwenela ukuba umasipala ancedisane nabo. Hlekazi mna ndingumncedisi bantu abadala, igama isibongo ndilinquba, bandibiza Rasta, ndihlala apha estratweni. Egameni lokusokola, andinandlu, andinampahla, andinakutya, nditya emqomeni. So into endiyicelayo nabantu esisokolayo nabo, sicela incedo loba sithole izindlu, indawo yokulala kokuqala. Okwesibini into eya esiswini ukutya. Indaba ze The Informer Online, elami igama ndinguMatatiele.